Już niedawno rozmawialiśmy tutaj z obecnym wójtem, więc będzie też szansa odnieść się do jego stanowiska w różnych sprawach, przedstawić swoje, ale na początku poproszę, żeby pani przedstawiła swoją osobę. Nazywam się Katarzyna Burchacka-Klimczuk. Z wykształcenia jestem prawniczką, a zawodowo zajmuję się finansami. Prowadzę swoją firmę od 13 lat, właśnie jest to branża finansowa. W tym momencie wspólnie z mężem mamy 4 firmy i w tych firmach zatrudniamy blisko 80 osób i jest to 20 placówek na terenie całego Pomorza. No właśnie, nie pochodzi pani z Kaszub. Co panią przyciągnęło na te tereny? Tak jak powiedziałam, pracuję w bankowości i jako trener w banku miałam okazję zwiedzić całą Polskę, zobaczyć wszystkie miasta i regiony, a na swój dom i miejsce, gdzie żyję, właśnie wybrałam Kaszuby, Małą Piaśnicę. Przyjechałam tutaj, zobaczyłam to miejsce i wiedziałam, że to jest to. Zakochałam się. Dobrze, ale teraz już musimy porozmawiać o tym, co trzeba by było tutaj zmienić. Zakochała się pani w tej ziemi, ale jednak ma pani pomysł na to, żeby w gminie Puck coś zmienić. Głównie tutaj odnosi się pani do oferty turystycznej. Co w tym względzie należałoby zrobić? To znaczy oferta turystyczna to jest taki element, od którego rozpoczęłam swoją kampanię. Ale mój program to są 4 punkty. I z mojej perspektywy najważniejsze jest to, żeby rozpocząć od takiego programu i projektu budowy dróg. Dlatego, że jeżdżę teraz po gminie, spotykam się z mieszkańcami i w zasadzie na każdym spotkaniu mieszkańcy od tego zaczynają, że potrzebne są drogi. I mam na to pomysł taki, żeby w konsultacji z mieszkańcami oraz z ekspertami, ponieważ chciałabym, żeby to było wykonane profesjonalnie, żeby nie trzeba było tych dróg naprawiać po 2 latach, tak jak na przykład jest to w Mieroszynie. Wczoraj tam byłam na spotkaniu. Więc chcę to zrobić z mieszkańcami i z ekspertami i pozyskać na to środki z programów krajowych oraz unijnych. To jest mój punkt pierwszy. Punkt drugi to otwarta i przyjazna szkoła. Ponieważ faktem jest, że z naszych szkół na terenie gminy odpływają dzieci. Dlatego, że sąsiednie gminy mają atrakcyjniejszy program edukacyjny. Mają zajęcia dodatkowe, mają świetlice czynne do późniejszych godzin i rodzice zabierają dzieci z naszych szkół, a za dziećmi odpływają też pieniądze. Dlatego otwarta i przyjazna szkoła to jest kolejny mój punkt programu. Trzeci punkt to czyste powietrze i czysta ziemia. I tutaj mam na myśli ukończenie kanalizacji na terenie gminy oraz zaproponowanie w ramach również programów krajowych dofinansowania do wymiany pieca, do ocieplenia domu, tak żeby mieszkańcy mniej płacili za ogrzewanie, więcej zostawało w kieszeni naszych mieszkańców. I te programy były już realizowane w ramach Unii Europejskiej, natomiast trzeba otwarcie powiedzieć, że gmina Puck zawaliła te programy, ponieważ mieszkańcy nasi nie dostali żadnego dofinansowania. Te pieniądze już raz zostały stracone. Nie chcę, żeby to wydarzyło się ponownie. I 4. wreszcie punktem faktycznie jest turystyka. Dlatego, że jesteśmy gminą nad zatoką. 14 kilometrów linii brzegowej i naprawdę ogromny potencjał turystyczny. Ale dla mnie chciałabym, żeby ta turystyka to była turystyka dla rodzin z dziećmi, dla seniorów. To nam da cały czas takie poczucie spokoju, które tutaj dla mieszkańców jest ważne, ale też da możliwość wydłużenia sezonu, ponieważ rodziny z dziećmi mogą przyjeżdżać nie tylko w wakacje, ale też podczas wiosny i jesieni, kiedy to najadowanie jest największe. Więc to są 4 punkty programu równoważne dla mnie. Spotyka się pani z mieszkańcami poszczególnych sołectw. Te spotkania możemy oglądać prawie że na żywo w mediach społecznościowych. Więc jakie pomysły tutaj zgłaszają sami mieszkańcy? Czego im potrzeba? To, co mnie najbardziej zaskakuje na tych spotkaniach, to, że ludzie pytają tak wprost, ale czy pani będzie nas słuchać? I czy to, co my powiemy, będzie dla pani ważne? I mi się wydaje to tak oczywiste, że jestem zaskoczona tym pytaniem. Ale oni podnoszą, że przez wiele lat zgłaszali pewne problemy, pewne sprawy do wójta, do urzędu gminy i te sprawy zostawały nieporuszone, niezałatwione.
Dlatego oni teraz mnie pytają, czy ja będę ich słuchać. A jeżeli pytam o to, co jest do zrobienia, no to tych problemów i wyzwań jest naprawdę dużo, bo drogi to jest chyba pierwszy temat, który się pojawia, ale pojawiają się ścieżki rowerowe, pojawiają się chodniki, pojawia się kwestia związana z szybkim internetem, pojawiają się kwestie związane ze szkołami, że świetlica jest na przykład czynna do godziny 15. I nie ma takiej pracy, gdzie mama mogłaby skończyć o 14:30 i dojechać do domu, do szkoły, żeby odebrać dziecko. Pojawiają się kwestie związane z placami zabaw. Jest wiele miejscowości na terenie naszej gminy, gdzie takiego placu zabaw nie ma. Tak, na przykład Mieroszyno czy Smolno ostatnio. Mhm. I to są pomysły podnoszone przez mieszkańców. Tutaj jeszcze chciałbym spytać, no bo nie jest pani Kaszubką z urodzenia, a my Kaszubi uchodzimy za naród taki stereotypowo zamknięty i nieufny. Czy nie boi się pani, że nie dostanie pani tego mandatu zaufania ze względu na to, że po prostu nie jest pani stąd? Ja myślę, że to, że nie jestem stąd, wręcz może być na dzisiaj moją zaletą. Dlatego, że tak jak powiedziałam, ja miałam okazję zobaczyć całą Polskę, a na swoje miejsce do życia wybrałam właśnie Kaszuby. I mając to porównanie, widząc jak wyglądają inne miejsca w Polsce, po pierwsze mogę wprowadzić taką świeżość i nowość do tej gminy, a dodatkowo ja widzę jak te miejsca i ci ludzie są wyjątkowi. I chciałabym, żeby w zasadzie cała Polska dowiedziała się, jak Kaszuby są wyjątkowe. Czy właśnie haft kaszubski, czy tradycja, czy przywiązanie do rodziny. To są takie wartości, z których powinniśmy być dumni. Tak samo język kaszubski, który czasem mam wrażenie, obcując z mieszkańcami, że są takie osoby, które się jego wstydzą, albo które myślą, że to może być trochę obciachowe mówić po kaszubsku. A ja wręcz przeciwnie, chciałabym wprowadzić modę na kaszubski i teraz wracamy do tematu Facebooka po kaszubsku. Chcę reaktywować tą akcję i ponownie zbierać podpisy i głosy pod tym, żeby Facebook mógł być po kaszubsku. Uważam, że powinniśmy w taki sposób działać, żeby kaszubszczyzna była modna. Mhm. No i wracając tutaj do gminy Puck, bo oczywiście Facebook to jest akcja ogólnokaszubska, tak możemy to nazwać, natomiast wracając do gminy Puck, cały czas nie ma tam dwujęzycznych nazw miejscowości. Podczas rozmowy tutaj w studiu wójt obecny zadeklarował, że jest pewien, że te nazwy pojawią się. Czy pani również ma takie optymistyczne nastawienie i czego możemy tutaj oczekiwać? Wójt jest pewien, że te nazwy się pojawią od 4 lat, ponieważ 4 lata temu została już podjęta uchwała Rady Gminy i te propozycje zostały zatwierdzone, ale cały czas to nie jest zrealizowane i nie rozumiem, co stoi na przeszkodzie, żeby to zrobić. Oprócz tego, że te nazwy muszą się pojawić po kaszubsku, to chciałabym zaproponować, żeby cały urząd gminy, żeby widać było, że to jest urząd gminy właśnie na Kaszubach. I proponuję, żeby wydelegować taką osobę spośród pracowników, która mogłaby witać kaszubskich klientów, petentów właśnie w języku kaszubskim i pomóc im załatwić swoje sprawy. Bo przychodzi wiele osób starszych, dla których dużo łatwiej jest się wysłowić po kaszubsku i byłoby to dla nich dużo bardziej komfortowe załatwić swoje sprawy po kaszubsku. Więc taki witacz na wejściu w urzędzie gminy chciałabym, żeby był. Dodatkowo chciałabym, żeby pojawiły się nazwy stanowisk w języku kaszubskim. Że jeżeli przychodzi ktoś z zewnątrz, to od razu widać, że to jest urząd gminny na Kaszubach. 8 000 mieszkańców, którzy przyznają, że mówią po kaszubsku, no uważam, że powinni zostać docenieni. Mhm. To tutaj rozmawiamy, głównie skupiamy się na tych wątkach kaszubskich, a rozmawiamy z Katarzyną Burchacką-Klimczuk, kandydatem na wójta gminy Puck. Jeszcze na koniec spytam, pozostając w tych wątkach kaszubskich, na przykład u mnie w gminie Luzino, z której pochodzę, nie ma obowiązku zatrudnienia urzędnika mówiącego po kaszubsku ze względu na mniejszą ilość osób deklarujących używanie kaszubskiego, ale stwierdziłem, że skoro jest to moja gmina, to będę z nimi załatwiał sprawę po kaszubsku i udaje mi się to załatwić. Czy w gminie Puck również byłoby takie nastawienie? Jak najbardziej. No właśnie o to chodzi, żeby ten język kaszubski stał się taką naszą wizytówką i powodem do dumy i wśród mieszkańców i właśnie na terenie urzędu gminy. Mhm. I tym wątkiem kończymy rozmowę z Katarzyną Burchacką-Klimczuk. Przypominam, kandydatem na wójta gminy Puck. Dziękuję bardzo. Dziękuję.